يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه ولا تصلوا بل لا تصلوا إلى هذا الطريق إلا بقطع الهوى والشهوة وحظوظ النفس بسيف المجاهدات ولا بوثبات الشطحات والترحات. Tidak sampai seseorang kepada jalan yang benar, yaitu terbuka hijab, kecuali jalan yang benar yaitu terbuka hijab dengan mengalahkan segala keinginan-keinginan yang disebut dengan hawa nafsu dan segala kepentingan-kepentingan pribadi. Hawa nafsu, keinginan-keinginan dan kepentingan-kepentingan pribadi itu harus diputus, dipagat, ditatak, dicabut, dihilangkan. Dengan apa? Bisayfil mujahadat, dengan parang memagatnya, dengan pedang memutusnya. Pedang apa? Parang apa? Mujahadat, harus berjuang. Jadi berjuang itu seperti parang yang memagat lawan keinginan-keinginan nafsu dan kepentingan-kepentingan pribadi. Bahasa Banjarnya, kayak apa kita ini supaya bakalah lawan Allah Ta'ala. Kita kalahkan kehendak-kehendak kita, keinginan-keinginan kita. Kita coba memahami apa yang diberi dan dijulung oleh Allah kepada kita. Waktu mendapat nikmat, kita wajib memandang bahwa ini kebaikan yang luar biasa yang harus dipuji dan disanjung. Jangan merasa kurang, jangan merasa nikmat yang dijulung Tuhan ini kurang. Itu berarti ada keinginan, ada kehendak pribadi. Tuhan menjulung 1 juta, inya ada kehendak 2 juta, dan inya mengarasi ampun inya hendak 2 juta itu. Maka dikokok, ditatak itu kehendak tadi. Artinya bakalah lawan apa yang sudah dijulung oleh Allah. Allah menjulung 1 juta, jangan lagi bakara sandak 2 juta. Nang diterima bahkan disyukuri nang 1 juta itu. Bahkan Allah dipuji, disanjung
dengan puji-pujian yang berbentuk syukur dan terima kasih. Apabila kayak itu, orang itu berada di jalan nang bujur dan inya jadi terbuka hijab, paham ngarannya, mengerti ngarannya. Begitu juga apabila Tuhan menjulungi bala dan musibah, inya harus memagat, memutus, menatap karas kehendaknya. Inya harus mencoba menerima nang diberi oleh Allah, jangan karas ampun sorang aja hendak. Diberi garing, jangan menolak. Karas hendak sehat, karas hendak sehat. Nah, lalu kada terima lawan garing, harusnya belajar menerima lawan garing. Memandang garing itu pasti ada baiknya, pasti ada hikmatnya. Lalu berobat, amunnya sembuh alhamdulillah, amun kada sembuh ini nah sudah diterima. Kada karas hati mengarasi hendak sehat, kada. Cuma berobat ini karena disuruh. Bila sembuh alhamdulillah, bila kada sembuh sudah tapi sudah berobat, melaksanakan perintah Allah. Kenapa? Jadi kada tujuan utama lagi sehat, karena bakalah belajar menerima, mengutamakan nang dijulung Tuhan, yaitu garing. Diterima dan dipandang. Cara menerimanya, pandang bahwa garing ini pasti mengandung kebaikan, dan garing nang dijulung Tuhan kecil dibanding kurang ada lagi banget garing pada seorang. Jadi lalu hati kita ini terdidik untuk mengalah lawan Allah Ta'ala. Nah, bila mau bakalah, mau menggiring, itu hamba. Itulah jalan nang bujur. Kalau mengaras berarti hendak jadi Tuhan, dan Tuhan hendak diaturnya, itu jalan yang salah. Wala biwasabatas syatahat wa turahat, bukan mengalahkan hawa nafsu dengan sekedar itu ucapan-ucapan. Jadi harus dengan lapangan amal, belajar begamat. Bila dapat bala, dapat musibah, belajar memahami, pasti ada hikmatnya. Lawan bala nang aku sandang nih halus, nasi ada lagi nang gonol pada ini. Untung aku nang halus nih, gonol pada ini ada lagi. Nah, jadi lalu menerima, lalu bakalah kada mengaras lagi tah lawan Allah Ta'ala. Nah, sifat itu begamat, begamat, begamat. Jadi orang ini dapat nikmat senang, dapat bala senang. فإن زعمت الوصول اغترارا منك بما تبديه من الكلام الرقيق. Kalau engkau menyangka engkau bisa sampai dengan sekedar ucapan yang engkau keluarkan dari kata-kata orang ahli tasawuf, wasafa'il ayyam wal awqat, atau dengan kedada gangguannya hidup dan kehidupanmu, bala kadada, musibah kadada, wow, udah wali Allah Ta'ala, musibah kadada, bala kadada, lalu bocap seorang di wali sako. Wasalafatil lisan, dan bagusnya kata-kata ucapan yang keluar daripada muntung,
dari masalah tasawuf nih misalnya, tapi ma'a ta'alluqil qalbi bisyahawat, satu hati masih terikat dengan pangarasan, kahendak seorang aja nang harus dikabulakan. Nya ketahuannya nang model orang nang sehat belawasan tolah lalu terpikir wali sakunda ninjar atau nyaman terus hidup duit banyak awak kada tapi garing wali sakunda ninjar, ketahuannya kena pas garing. Nah kayak apainya nyamun hatan sehat kada apa-apa lagi, pas garing ayo maranyau kada, menggerunum kada, hamok kada, nya di situ ketahuannya. Waktu berduit, wah seorang nijar barakat baamal, barakat menuntut ilmu kesana kemari, menyasah peguruan disasah kesana kemari, jadi pengrejeki lancar, berdagang bagus, berberkat ya. Perasanya ini orang soleh, berkat menuntut ilmu. Ketahuilah waktu itu belum ada penilaian, hatan kada duit tuna di situ kena hanya tahu hamok kada, pusang kada. Apabila hamok berarti masih ta'alluq qalbi, terikat lagi hati bisyahawat dengan karas ampun sorang. Pang cabut Tuhan sugihnya lalu hamok kai, berarti kan kada menunduk lagi, masih kada terima orang nang jadi hamba tuh. Siap komandan, sehat siap, garing siap, kayak itu. Sugih siap, miskin siap. Jadi mun penuntut ilmu nih kesana kemari menuntut timbul begawi beberkat sehari buhujung 1 triliun misalnya nih, lalu saya berpikir oh ini berkat menuntut, oh ini berkat belajar, hadang dulu. Kada itu yang kita bahas. Wayah kada berduit kayak apa hati, wayah kada berduit, amun hati merasa paham dan belajar sobar dan belajar menerima. Kenapa? Karena kada berduit tuh bagus saja, awak melihat bagus saja kada berduit tuh kada apa-apa. Kenapa? Bagus tadi Pak. Dan kada berduit seorang hanya sehari, ada kawan sudah rancang kada berduit sedikit saja berarti seorang dapat balak, kawan panggonol lagi anu kawa kayak itu hatan kada berduit. Nah itu nang baru bujur tuh. Amunnya sugihnya bos orang ngejar barakat menuntut, barakat mengaji siang malam sejus, lalu pang bilanya berdagang payu, bila berjualan lakas habis. Hadang dulu, hadang dulu, kada diukur di situ, kada sama tuh. Situ inilah menuntut ilmu wanar, senyum. Jadi jeneng kawan hati-hati, dipuji orang hati-hati. Kada seorang ingat aja jar, bila dipuji itu ingat aja bahwa anu itu semua anugerah Allah, itu semua kebaikan Allah. Seorang bila dipuji masih ingat aja jar, kada sombong pang jar. Hadang kada itu tolak ukurnya. Bila sudah datang hinaan hamok kada. Bila datang tuh hinaan hamok kada. Bilanya hamok dihina berarti hendak dipuji. Nah, bilanya hamok tuh dihina berarti hendak dipuji tak. Bilanya dihina tuh kada apa-apa berarti orang ini kada hendak apa-apa. Nah jadi jangan koyo dulu bila dipuji orang tuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jangan koyo dulu seorang kawajajar bersyukur
ingat aja lawan Allah Ta'ala kada itu tolak ukurnya, kada di situ tolak ukurnya waktu dihina tersinggung kada. Nah itu nang kita belajar. Amunnya pander aja kada kawa, harus ada mujahadat, harus bukti nang kita perlihatkan, perjuangan dan bukti.